Nwng lorsa bai nwng ta paijadi, waksa masa bai nwng ta phaljadi. Patal kokni khwio nwng ta kwlaidi jadu, rangno mokol chwngwi ta kasledi. Maidul tulsani bagwi hano ta phaldi, bwsarokni thinangno ta phaldi. Yaksi yagrani boyarno ta kiridi, bubagrano khabai poito khlaidi. Jesa phano kasudi, kasudi, kasudi. Jesa phano kebengdi, kebengdi, kebengdi. Bebak kebengmungno swbai bubagrale. Phai phinai. Oh, phai phinai. Thansa phai phinai. Bubagra phai phinai. Rang puisa jinaniya, achuk thaini bagwiya. Kebono phan phunuknaniya, party sarty hwnwi thwngnaniya. Chwng phaio chini thinangni bagwi, bwsa bwtwirokni thinangni bagwi, chini sinimungno narwkna bagwi, hukumu mukumuno mwthangna bagwi. Jesa phano kasudi, kasudi, kasudi. Jesa phano kebengdi, kebengdi, kebengdi. Bebak kebengmungno swbai bubagrale. Phai phinai. Oh, phai phinai. Belai belai khe hambai. Thansa phai phinai. Bubagra phai phinai. Bubagra long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. Bo mari o bo dinai. Bo mari o bo dinai. Bubagra ke, Bubagra. Bubagra long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. Bo mari o bo dinai. Bo mari o bo dinai. Bo mari o bo dinai. Bubagra ke. Bubagra long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. TWF long live, long live, long live. Bo mari o bo dinai. Bo mari o bo dinai. Bubagrani hojolai. Tipra Motha long live, long live, long live. Bo mari o bo dinai. BJP hari. Phaimani chwng start khaikha Goyamoni bisio, prai charta jagao chwng phaikha. Phaiwi lukurok bai malaikha, lukurokni jwngjalni kok tei lukurok saboni logi tong, abono chwng kok salai naimani jotono bubagrani logino, jotono lukurok khatung khaja nangjak. Ar je bororok tini ADC no dokhol khainani hinwi Tiprasano tini jwngjalo phwnangna nai tongo. Sei borok rokni birudo vote rwnani bagwi lukurok somai se lerjagwi tongkha hai se. Buphuru jani 12 April sokpaino lukurok ekdom androso symbol o sinwi chini land rights ni birud kok sanai rok, Roman script ni birud kok sanai rok, tei ha tei dophano jebabe satogwi CAB phuru chwngno koknai rokno lukurok bair khainani bagwi tini chinta chalokjak, tini bororok already bwkhao set khaijak hai se. Ar je bororok sai tongo, paharo nini area o, pahar area o tini poddo phul no barnai hinwi bororok lukurok already jawab ri rwkha, paharo poddo phul bari manya, pahar hwnkhe andro sosi ma kaio. Andro sosi thangkugo, andro sosi kwtwi wngo hai se. Ei Tipra Mothani andro so jebabe kwtwi lukurokni khapang ba aswkno kwtwi hai se. Ar jebabe tabuk BJP political party ni khoroksa Honorable Minister, Tribal Welfare Minister, je bo kok saka je andro so symbol o sinpano je poddo phulo se vote thanai hinmani. I think Honorable je Cabinet Minister khoroksa sopoth grohon najak, swmai chajak Constitution of India ni, Obo hai je kok bono suba riya hai se. Borongso bo constitution ni sakao faith tei borokno bo constitution ni sakao faith tonri tonnani abo bini daitto hai se. Bwskangni salo je obo hai aje baje kok samani lukurok khapang bai uansugwi, mokol bai nasigwi tei bokhorogo chinta dharona khaiwi o somoi kahamno nasigwi tongo, borokno jeska phano nornani bagwi hai se. Tei je borok 28 ni bising 28 ta sai tongo, tini matro 30 tarik siko Maharaj phai campaign se khaipaiya kho, kintu tabukni poristiti o 23 ta seat hai chwng pai tongo. Khwnani salo Maharaj Tripura rajyo bini yakung kwtharno phai kaphik phainai. Aboni pore hwnkhe norok nuknai taibo sara Tripura o jebabe Maharajno hamjagwi lukurok tini bono hamari rwphinai hinwi tini phai tongo, aboni proman norok koyek din por nuknai hai se. Ar tabuk Maharajno jail o chopnani hinwi, ADC no swbainani hinwi je soriyanto chalogwi tongo, Tiprasarok belai khao dunukjak hai se. Khao dunukjak jobab rwnani bagwi hai se. Maharajno jail o chopnani le bad se rwdi. 14 lakh Tiprasani bagwi swkang jail toiri khaigadi hai se, swnamgadi. Aboni pore se Maharajno jail o chopnani uansukdi, karon ei Tiprasarok jebabe bwkhao Maharajni proti maya, kunu rang bai phano paimani hai se. Chwng bare bare sao, Tripura rajyoni total budget 28,000 koti. Ei 28,000 koti khorcho khai phano Ramchandra Ghat seat no pai man glak. Ei 28,000 koti yale Pradhan Mantri Narendra Modi phai phano bacha phaisidi ei Ramchandra Ghat seat no pai manya tai. Kwplai wngnai, sudu chwng margin ni opekha, chwng jeske phano number one constituency margin highest do chwng tlangnani bagwi, vote percent tlangnani bagwi chwng samung khai tongo. Chini sir Suhel, EM sir Suhel, tei chini sir Ranjit, chini dara Rupu song, nini chini brother Dhananjay song, chini sub zonal chini brother Andrew, chini belai khe YTF ni active block president, chini brother Ritan song, jotto chwng pal baksa kaiwi door to door campaign khai ek din phano chwng bathakya kwrwi, 1 ghonta phano lelaya kwrwi door to door chwng lukurokni thani thango, lukurokni hamjakmung proman obono khaio, kwplai wng sinai Tipra Motha. Sir, EVM, EVM. Naidi, EVM o sinkha hwnkhe bubaro thangnai, khoroksa constitution ni post no hold khai tongnai, bo o kok samani borok rok obono nojor nai tongo, chwng obono ekdom bisingo habwi chwng obono investigate khainai, obono bisingo habwi chwng operations khainai, check khainai, borokni je uansukmani bomtom hamya bai uansukmung, abono chwng public rok jobab rwnai hai se.